Наш следующий докладчик приехал с Украины, из города Харьков. Александр Филонин, доцент философского факультета. Ja nüüd järgmine esineja on isa Pavel Vilikanov. Vabandust, Aleksander Filonenko, Harkovi ülikooli dotsent. Ja Aleksander Filonenko räägib meile teemal kohtumine teisega, metropoliit Antoni Sursorski elutee ja õpetus. Palun. Armsad isad, põed, vennad, sõbrad. Mul on suur au rääkida siin metropoliit Antonius, sest ta ei vaja tutvustamist, kõik teavad teda, aga tahaks rääkida sellest, kuidas tema teoloogia vastab meie kooli vajadusele praegu. Ja minu sissejuhatus tema teoloogiasse teenib seda eesmärki. Ma tahaks lihtsalt meelde tuletada, et ta sündis 19. juunil 14. aastal ja oli tegelikult esimese maailmasõja kaasaegne. Ta kuulus sellesse põlvkonda, kes ei jõudnud enam kätte saada Konstantini ajastut. Need olid noored inimesed, kes said aru, et ei olnud enam neid pühamuid ja koole, mis endisel ajal olid, aga ei olnud ka päris selge, et on vaja minna kirikusse. Võib-olla kõige imelisem on tema juures see, et tema oli alati nii-öelda jumaliku alguse otsija ja algus on tegelikult ju lihtne, isiklik kohtumine ristiga, aga loomulikult see vajab ka selgitusi. Ta kohtumine Kristusega toimus temal 15-aastaselt, pärast seda sai temast õpetaja, munk, arst ja Inglismaal sai ta ka piiskopiks. See oli tema ja tema sõprade jaoks üllatuseks. Terve elu elas ta prantsuse passiga Inglismaal ja pidas ennast prantsaseks. Ja suri ta 2003. aastal 4. augustil sellel päeval, kui oli tema armsa püha Maria Magdalena nimepäev. Tema mõtte, tema teoloogia sai alguse põrgutulest ja organisaatorid, ürituse organisaatorid valisid välja selle minu esinemise teema kohtumine teisega. Tal oli kohtumiste kogemus, Jumala mehe kogemus. Enne kui minna tema mõtete juurde, ma tahaks rõhutada seda konteksti, milles me võime tema töid lugeda. Ühel poolt tema kõne, tema mõtteviis on selline, et kui avada ükskõik milline tema tööde lehekülg, loete pool lehekülge, te saate kohe aru, et see on metropoliit Antoni, tema käekiri, tema stiil on ainulaadne. Teiselt poolt loomulikult ka teoloogid armastavad kõike konteksti panna ja esitada küsimusi, kas tõesti tema mõtted ja tööd on nii unikaalsed, et midagi polnud enne ja polnud hiljem, millises Jumala sõna kontekstis me tema mõtteid peame vastu võtma. See on väga huvitav küsimus, sest tema stiil, tema Jumala teenimine ei ole vene
religioossele filosoofiale sarnane ja on vajalikud teatud üldised karakteristikud. Ma võin üles lugeda sellised Jumala teenijad, kes oleks temaga seotud. Arvatavasti isa Georgi Tšestikovist tuleks alustada. Ta kirjutas kord, et Jumalat ei saa ainult sõnadega kirjeldada, teda võib ainult kohata. Ja see kohtumiste teoloogia, mida Antoni kirjeldas, kõik sai alguse Jumalaga kohtumisest. Kristlus, see ei tähenda mitte ainult vaateid, vaid Kristlus põhineb ka Kristusega Jumalaga elaval kohtumisel. Ja Antonis on rääkinud sellest näiteks selliselt. Kirik on uskliku jaoks imeliseks kohaks, elava kohtumise kohaks Jumalaga. See on suurim õnn kohata Jumalat ise ja isiklikult. Sellist õnne saab kogeda ainult see, kes otsib Jumala poole teed või ka selline inimene, kes pole kunagi temaga kohtumist otsinud, aga kes juba seistes tema palge ees näeb Jumala kättesaamatu ilu, kättesaamatut ilu ja armastust. Mingil määral teoloogia on nagu katse uurida kohtumist Kristusega, et pärast seda kohtumist näha kõiki teisi kohtumisi läbi selle prisma, kohtumisi teiste inimestega. Millised on sellise kohtumise tingimused, kui rääkida kohtumiste teoloogias, siis siin on mitu motiivi. Kõigepealt haavatavus. Üks Ameerika professor kaua küsitles teda, mida tähendab õige usklik palve, ja nad läksid omavahel sassi asjades. Jälle professor küsis, mis tähendab palve, ja Antoni ütles lõpuks, see on palve eesmärgiks on haavatavus. Haavatavus Jumala palge ees. Kirikus me sageli otsime mitte haavatavust, ehk nagu kirik oleks veel üks kaitsekilp maailmas, kus on palju ohte ja hirme. Me tuleme kirikusse, et leida kaitsed. Aga Antoni on öelnud, et kirik muudab meid haavatavaks elu ja Jumala ees, ilma selleta ei ole võimalik kohtumine. Teine iseloomulik joon tänulikus ja mitte ainult liturgilises, vaid antropoloogilises mõttes. Ja ma toon siin ühe tsitaadi. Kõik tsitaadid on tema töödest. Ma tahtsin säilitada tema keelestiili, sellepärast, et sellest on just tema teoloogia alguses saanud. Nii pea, kui me saame aru, et mitte miski ei kuulu meile ja saame aru, et kõik on antud meile Jumala inimeste poolt, siis tekib meie ümber Jumala riik. Kui me tõesti oleme tähelepanud kõige selle suhtes, mis elus toimub, siis me oleme nagu herilane, mesilane, kes kogub mett igalt poolt, siis muutuks maailm aina rikkamaks, kuigi võib-olla näiliselt me jääks aina vaesemaks, sellepärast, et kui inimesel ei ole midagi ja ta saab aru, et kõik on ainult armulikus ja armastus maailmas, siis ta jõuab Jumala riiki.
tõesti inimene astub üle läve. Antooni puhul see tähendas sammu, et astuda üle lävepaku. Ja seda me teeme iga kord, kui me oleme tänulikud. See on tänulikuse jõud, mis võimaldab meil tõesti taevariiki jõuda. See oli tema jaoks ka väga oluline mõte. Kui rääkida tema teoloogia alustest, tuleks rääkida kahest asjast. Evangeeliumi sõna ja evangeeliumi tekst on tema jaoks tähtsam kui pühameeste tekstid. See on näha tema igas tekstis ja teiseks liturgilised teksti, liturgiast läbistatud tekstid. Liturgia on tegelikult ebaharilik Venemaa usule 20. sajandi alguses. Kui aga jääda tema suhtlemise teoloogia juurde, siis järgmine punkt, milleni ma tahaks jõuda, see punkt puudutab kristliku inimese teed kui nägemust. Evangeeliumid ees, see on meie vaheliste suhete nägemuse kool, milles see seisneb. Ühelt poolt ta sai maailmas kuulsaks 60-te, 70-te aastate alguses, kui ilmusid tema esimesed raamatud ja kõik tema esimesed raamatud olid pühendatud palvusele. Võib-olla kõige tema kuulsam raamat on palve kool 1971 aasta ja tõesti tema tekstid, mis on sellele kunstile pühendatud, on väga selged ja meelde jäävad, et nad on laialt tuntud ja nad on adresseeritud mitte ainult kristlastele, vaid kõikidele inimestele, universumi inimestele. Ja ta ise naljatletes ka mainis, et kui ta luges Oxfordist loenguid, siis ta pühamuule pani kuulutuse, et nendele loengutele on usklikel rangelt keelatud tulla, sest ta kavatses rääkida palvusest, nendest küsimustest, mida usklikud endale ammu juba ei esita. Ja niimoodi tekis siis palve kool raamat. Sellest koolist võib rääkida palju, aga ma ütleks järgmist kõigepealt tema mõtte. Palvus oma loomult on kohtumine, hinge ja Jumala kohtumine, aga mõlemad isikud, kes kohtuvad, peavad jääma iseendaks ja samal ajal me oleme suures osas ebareaalsed ja Jumal on meie suhetes sageli mitte reaalne. Me arvame, et me pöördume Jumala poole, aga tegelikult me pöördume Jumala kuju poole, mis on meie kujutelma vili. Me arvame, et seisame tema ees täielikult, aga samal ajal meie asemel seisab tema ees keegi, kes ei ole meie tegelik mina, asendus isik, teatraalne tegelane. Lõpuks ma leidsin selle vormi, mis võimaldab seda punkti väga värvikalt väljendada. See punkt on väga kallis mulle. Tõesti väga sageli koolides, ülikoolides ja teistes kohtades on näha selgelt, kuidas inimene püüab säilitada oma nägu ja just sellel hetkel, kui ta püüab nägu säilitada, ta kaotab oma näo. See on täiesti mõistatuslik näo kaotus just sellel hetkel, kui sa püüad säilitada seda. See on esimene paradoks, mida ei ole võimalik lahendada. Kui nägu on see, mida me avame kohtumistel, siis tänu sellele, et me kohtume, me püüame säilitada nagu. Tema jaoks oli see realismi nõue palvuses, palves. Ja
Ta tegi selle, ta jõudis sellega järgmise suure ülesandeni, kus Kristus muutub maailma jaoks väljakutseks. Mulle meeldivad tema sõnad, tema mõtted. Teine kord kirjutatakse, et ta on seda Venemaal väljendanud. Tegelikult ta mitte kunagi ei maininud Nõukogude Liitu. Ta alati ütles, et ta läheb Venemaale, kuigi tollel ajal eksisteeris Nõukogude Liit. Aga ta ei saanud koju tagasi tulla. 1960. alles esimest korda sai ta külastada oma isamaad. Petseri kandis käis. Aga sellest ajast on pärit tema stiil ja tegelikult ta oli väga andekas inimene ja huvitav on see, et igakord pühamust ta sai aru, et tal on vaba sõna võimalus, mitte keegi teda ei kontrollinud, seega tal oli 10-15 minutit aega pöörduda inimeste poole, keda ta võib olla esimest ja viimast korda näeb, rääkida nendele sellistest mõtetest, mis oli talle kõige kallimad ja Moskva kõne sellest ta otseselt pöördub kohalolijate poole ja ütleb, et kohtumine on alati rõõm, sest see on kohtumine Jumalaga, sest kohtumisel inimesed on vastastiku üksteise poole pöördunud ja kui ükskord juba kohtutakse ühise armastuse arusaamade tõttu, ühiste arusaamade tõttu, siis juba hiljem ei ole võimalik lahku minna. Maine kaugus ei lahuta inimesi. Tõesti, kui meie elus toimuvad väga suured kohtumised ja mõnikord suure kohtumisega seotud ka suur kurbus, sest võib-olla sa kohtud inimesega ainult 10 minutit ja kunagi enne hiljem teda ei näe, aga pühamust ta püüdis edastada väga lihtsalt mõtet. Kui me täna püüame midagi teha, siis võib meiega toimuda midagi sellist, mis kunagi ei saa meid enam lahutada. Tegelikult kaugused ei lahuta inimesed. Inimesi patud, muud asjad võivad lahutada, aga mitte kaugused. Ja tema õpetas, kuidas selleni jõuda. Kristus oli tema jaoks just selline kool, evangeelne igasuguse kohtumise sügav arusaam. Igasuguste kohtumiste aru saab konverentsil, trammist, tänaval. Iga inimene, kes on minu teele Jumala poolt saadetud, ei ole lihtsalt seal kohal, vaid meie vahel on evangeelne sügavus. Ja inimesne juba, kas ta näeb või ei näe, kas ta reageerib sellele või mitte, aga see sügavus on olemas. Ja kui ta on olemas, siis on olemas kool, mis võimaldab seda näha ja seetõttu Antoni teoloogia on just selline evangeelse sügavuse nägemine iga kohtumise puhul. See kool on väga huvipakkuv ja ma tahaks nüüd näidata kolm sellise kooliõppetundi. Loomulikult ma riskin siin ka ajakaotusega. On üks juhtum, mis andis mulle võimaluse aru saama, milles on praeguse kooli probleem. Nii kristikud kui tavalise kooli probleem. See lugu juhtus ühe suure fotograafi Boris Mihailoviga, kes avas oma näituse ühes Euroopa muuseumis. See oli suurepärane näitus, suursugune näitus. Ta tuli välja kaasaegse kunstimuuseumist ja siis järsku näki midagi jubedat Euroopa ühes pealinnas. Ja fotograafid, kui nad kardavad midagi, siis sageli nad hakkavad fotosi tegema. Ta hakkaski fotosi tegema ja ta nägi juba fotoprojekti, ta nägi ühte täiskasvanud väga tõsist meest, kelle käed olid künnanukideni punased, nagu verised, kes midagi väga tõsiselt tegi, aga tegi ta järgmist. Bussipeatuses
oli kirsi kott, ta võttis sealt kotist kirsi üks haaval välja, võttis kivid välja ja viskas kirsi prügikasti. Siis võttis järgmise kirsi, viis selle kirsi aeda lähedal asuvas parki ja matis seal maha. Ja nii ta tegutses mitu tundi, kuni kõik kirsid olid kotist välja võetud. Ja see oli täiesti nagu performance, nagu hullu performance. Mõnikord hullud suudavad märksa huvitavamaid asju ette võtta kui kunstnikud. Aga mida siis tegi see mees? Ta istutas oma kirsi ja ta töötas metoodiliselt. Teda ei saa süüdistada laiskuses või meetodi puudumises. Jah, ta ootas kirsiaed, aga me ju teame, et sellest ei saanud kirsiaed. Me võime terve konverentsi pidada teemal, miks kirsiaed ei õnnestunud. Võib iseloomustada teda erinevate sõnadega, kas ta oli hea aednik või mitte. Aga millegi pärast ta arvas, et sellesse tehnikasse kuulus ka prügiämbrisse kirsikivide välja viskamine. Et kui ei viska, siis midagi ei tule sellest. Kui vaadata tänapäeva kooli ja kristike koolide loomise kogemust, siis tundub, et me nagu istutaks suurepärase kirsiaia, aga ta ei hakka kasvama ja võib-olla siis ei ole mitte selles, et me vähe töötame või vähe palvetame. Võib-olla me oleme lihtsalt otsustanud kivikesed välja visata. Me peaks aru saama, millised kivikesed me oleme välja visanud ja me peaks püüdma need tagasi saama. Tegelikult seda juttu ma kasutan kaas aegse kristliku koolise loomustamisel. Ja tegelikult, mida need kivikesed, kirsikivid tähendavad? Ja Antoni tegelikult võimaldab näha neid. Kõigepealt kaasaegne kool on ära kaotanud haritud hämmastusse. Koolis puudub nii-öelda hämmastumise õpetus. Aga on räägitud sellest, et see, mis on kristluse ülikooli toonud, see on uus värske motiiv kasvatatud hämmastuse kohta. Ja tõesti, Antoni järgi hämmastuse imestamise õpetamine on väga tähtis. Ja ma veel tsiteeriks. Meie kirik, me peame olema maailmas selleks, kelleks oli Kristus maailmas. Me oleme ellu kutsutud minema sellesse maailma, mitte turvavestides, mis meid kaitseks igasuguse ohu eest. Meie ei pea ühinema selleks gruppidesse, et seista ohtude eest. Me peame olema lihtsalt need, kelleks oli Kristus, kelleks oli Jumal. Meie peame olema haavatavad, kaitsmatud, haprad, võidetud, nagu oleksime ka põlatud, olles avastuseks millelegi eriti tähtsasele inimese suurusele. See tähendab, et kristlik kool peab kasvatama sellist imestamist, haavatavust, imestamisoskust, millel põhineb hilisem matemaatika, füüsika, joonistamise ja kõik muu õpetus. Ja kaasaegne kool on ka ära kaotanud inimese nagu mõtte
üks rabi Zusja käis muudkui ringi ja nuttis, aga enne seda oli ta väga lõbus õpetaja. Kõik armastasid teda, püüdsid lohutada teda ja küsisid, miks sa nutad? Kas midagi on juhtunud? Rabi ütleb, jaa, ma sain aru, et nüüd ma hakkan ma surema varsti ja tuleb viimse päeva kohus ja siis minult küsitakse midagi, millele ma ei oska vastata. Kas küsitakse, et miks sa ei olnud Abrama või sinne on elu elaja? Ei, minu käest küsitakse seda, millele ma ei oska vastata. Minu käest hakatakse küsima, Zusja, miks sa ei elanud Zusja elu? Ma ei oska vastata. Tõesti see, et me elame võõrast elu, me ei saa aru, mida tähendab oma elu elamine. See on väga sügav antropoloogiline paradoks. Ja loomulikult see on teema, mis puudutab inimväärikust, mida tähendab minu saatus kooli ajaloos. Ja 1968. aastal kutsuti Antoni Oxfordi loenguga õppeaasta alguses ja ta valis väga huvitava teema, inimese tõelise olemuse teema. 1962 Antoni oli juba sõja üle elanud, kõik 20. sajandi jubedused üle elanud ja ta ütles järgmist. Kohe leian õige koha. Kaks kujutelma on esimesele plaanile, esiplaanile tulnud. Võib-olla ka need on selgemaks saanud pärast sõda. Esimene ette kujutlus suurendada, muuta inimene suuremaks ja ette kujutus inimlikust solidaarsusest. Neid kahte punkti tahaks ma veel kommenteerida. Esimene, inimese suurus. Tänapäeval on väga selgelt tuntav, et diskussioon ühiskondlikus kultuuris, poliitikas tuleb tagasi inimväärikuse juurde. Ja me oleme harjunud rääkima sellest teemast minimalistlikult. Ehk et räägime väärikusest ainult väärtustest lähtudes, et inimest väärtustatakse vähemal määral, kui ta seda väärib. Ja andestuse traditsioon põhineb sellele, et me näeme inimesest rohkemat kui esmapilgul. Aga Antoni ütles, meie kristlased, me võisime kuni 20. sajandini argumenteerida Jumala suurust läbi inimese väikluse, tühisuse, aga pärast 20. sajandit kõiki katastroof ei ole võimalik selline retooriline käik, sest kõik on muutunud vastupidiseks. Kristus peab meid kellekski suuremaks, rohkemaks, kui me ise seda ette kujutame. Me ei ole endast väga kõrgel arvamusel. Aga Kristus suhtub meise märksa tõsisemalt kui me ise. Tema näeb meid väärikamana, kui me ise seda näeme. Ja Kristus on see koht ja kirik on see koht, kus inimene saab endast teada rohkem, kui ta oleks võimeline seda tegema kuskil mujal. Ja see on tõesti see inimväärikuse teema. Algus ja tema ütles, inimese suurus seisneb selles, et ta võib olla mitteväärikas poeg, kahetseb poeg, ta võib tulla tagasi isamajja, aga ainult pojana. Ükskõik, missugune mitteväärikas poeg ta võiks olla, ta ei saa kunagi väärikaks palgaliseks. See on see väärikus, mis on antud meile Kristuse poolt ja mis on loomise aktis sees ja mis võimaldab meil olla osalised
jumalikus looduses. Vähem aga pole Jumal nõus. Meie oleme ise vähem aga nõus, aga kohtudes Kristusega me näeme, et tema ei ole sellega nõus. Ja seega, ka see küsimus, kes ma olen, mis on minu tegelik elu Kristuse palge ees ja kolmas punkt, inimlik solidaarsus, millest räägib looja kui kõige tähtsamast ja ta sidus selle punkti loomulikult ka esimesega. See on minu viimane tsitaat, mida ma tahaks mainida. Me peame olema solidaarsed eelkõige Kristusega ja tema isikus kõigi inimestega, kuni täieliku surma või eluni. Ja ainult sellisel juhul me kõik Jumala rahvas saame jõuda selleni, mis oli Kristuses ja mis oli antud sellele grupile inimestele, kellel on suurem mastaab kui maailmal. Nii, et hinnang saaks seda, et kirik saaks kõike seda omada ja võiks inimkonna päästa. Aitäh! Спасибо большое, Александр. У нас есть время для одного вопроса. Suur tänu. Nüüd on aega veel esitada mõni küsimus. Üks küsimus, palun. Tere, suur tänu teie esinemise eest. Kas te saaks veel pisut täpsustada see haritud imestus ja tema seost haavatusega? Kas te olete ise pedagoog või olete kannatanud? Ma loodan olla nii õpetaja kui kannatanud. See on tohutult suur teema, aga eelkõige täna tõsiselt arutatakse sellist pedagoogilist võtet, kus me saame olla tunnistajaks sellele, et meie lapsed koolis enam vähem, kuna nad on kooli lõpetanud, oskavad vastata igasugustele küsimustele. Kui peatad inimese tänaval, esitad küsimuse, saad vastuse. Võib-olla see vastus ei meeldi meile, aga saate vastuse. Ja see ei tähenda, et inimene ei oskaks vastata. Ta on koolis käinud, ta oskab vastata. Aga huvitav on see, kui inimene ei esita. Kui inimesele ei esitada küsimusi, siis ta muutub abituks, nagu ta poleks kunagi koolis käinud. Koolis õpetaja, kes esitab küsimusi, ta on väga ähvardav, katkeb protsess. Ja tänapäeval me näeme, kuidas tekib peaaegu stihiliselt selline pedagoogika, kes leiab, et väga palju on vaja pingutada selle nimel, et inimene oskaks esitada küsimusi ja mitte ainult leida vastuseid. Tegelikult tundub, et siin on tohutu tööpõld. Antoni, kuidas ta on sellega seotud? Viimastele aastatele enne surmada otsus tegi väga ootamatu žesti. Õnneks see žest muutus raamatuks. Veendumus ebakindlates asjades. See oli tema loengute kogumik. Antoni teadis, et ta on suremas, tal ei olnud enam palju aega. See tõttu ta tahtis jagada viimase küsimuse kogemust. Viimane küsimus, see oleks küsimus, mille tema tahaks Jumalale esitada, sellepärast, et tal ei ole sellele vastust. Ja see küsimus on seotud tema eluga ja ta tahtis seda küsimust jagada teistega. Ta tahtis öelda, et usk see on ka Kristuse see uskumine.
See tähendab, et me võime esitada talle kõige jubedamaid küsimusi, sest me usaldame teda. See on küll rahustav, aga kui te hakkate lugema seda raamatut, siis te näete, kui võrd keerulised on need küsimused, kui sageli nad vaevavad meid. Ja tõesti see on see usalduse ilu, mis on jõudnud nii kaugele, et me võime Issandale kinkida meie kõige keerulisemad küsimused. See oli talle väga oluline ja tema alustas alati nendest küsimustest. See puudutab pedagoogikat, aga mis puudutab kannatanuid. Ma olen oma esimese hariduse poolest füüsik ja ma alati imestasin, et meie koolis oli selline võimalus. Kui te lähete enne 1. septembrit kooli, isegi kui te olete kolmeline, te võtate uued õpikud ja olete imestunud, kas tõesti kogu see teadmine mahub teisse ära ja te olete täis ootusi, geograafia, füüsika, kõik on teie ees, raske on neid õpikud koju viia ja läheb natuke aega mööda ja siis hakkate vaatama neid õpikuid kui mingid ähvardavat asja. Ja kool selle asemel, et arendada imetlust, oska professionaalselt tekitada midagi hoopis vastast. Need katsed näha, kuidas igasugune teema meie elus koolis on seotud meie võimega imestada. See on tegelikult ka riskiga seotud. See on tõeliselt oluline ja see on oluline mitte ainult kristlikus koolis, igas koolis, aga kristlikul koolil on privileeg ja see seisneb sellel, et selle imestuse najal me võime oma programmid üles ehitada. Спасибо большое.